Leiset gentheina gam ahin. Nopna gam le ngaite lenna. gimna gam a. Ka gong jou poi Pakai. Chutin nangin Pakai leng hol e. Chamna le lungolna gam a. Nei lhun in Salem thah nom a. Mithengte lenna a. Na gam nom ka ngai e. Amen. Hallelujah. Ka lungset kilem e. Setna gimna gam a. Ka mong jou poi Pakai. Hi leiset gentheina gam ahi. Nopna gam le ngaite lenna. Ngai ngei se o ka Pakai. Nopna umlou leiya. Na gam nom ka ngai e. Ka lungset kinem e. Setna gimna gam a. Ka mong jou poi Pakai. Hinna Lal thengpen Pakai Christa. Nei lhamon in na thisan chun. Na thutep hin ding ka ngah e. Sochatna hin keng lou. Na gam nom ka ngai e. Ka lungset kilem e. Setna gimna gam a. Ka mong jou poi Pakai. Amen. Hina gal a gam nom ka ngai chu. Amen. Pakai sem gam nom chu ahi. Hallelujah. Hinna thingphung lim noiya chun. Nisa pah jong ngai lou. Na gam nom ka ngai e. Ka lungset kinem e. Setna gimna gam a. Ka mong jou poi Pakai. Chutin namtin Pakai leng hol e. Chamna le lungolna gam a. Nei lhun in Salem thah nom a. Mithengte lenna a. Amen. Na gam nom Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Amasapen in, tunia online a hung pang ho hihen lang, chule amuna hung nu le pa, u le nao te ho jouse, Pakai Jesu Christa minin bonchauvin salam kahin bol uve. Hallelujah! Amen! Pakai aphai! Phat jousen! Pha ume. Pathen in ni 877 chan lhagao mei tanglou hela tih dinga eingansei nau ni hijat hung lhung tauvin kipa umin, kachol e kanang e tilouva, thanom tah a homtho tah a panla jing ho hampha ahiuve. Hijeh in nangho jouse chunga Pathen minin kipa thu kahin seijin ahi. Tunia ikimanchah nadiu hin phongdoh nge, taona eilamkaipeh diu hi Pa Satsei hung hiding ahin, Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi Nu Hatboi, Pa Akhai, Nu Kimneilhing, Nungah Pithem. Hicheng hi Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong chu ahin. Jan hi in Pathen vahchoi lasa ding, anukhah ding, taona item la pan ahin kou dinga kahin koi le, ahin heipang dih chet in na. Chuchun mipi ho maiso kavet le khan da le pha ding ti khat hi kamu nei le. Hiche chu taona item la ding ho toh hung kija tu jam hon khat hin khan o tile kikhan ji hin na. Hin khen hih o tile kalha chai ji ahi. Hiche chu nana hetthem diu hitin, eiho lah jong hi kisuh dih chet chet u hin aphan na. Hia chu tunia hi kahin lha chai ding ahi. Kahin lha chai ding, taona item la pan kitup tah a taona item ahin lahna dinga ama phat neipeh diu. Pathen vahchoi lasa ding ho gontohsa nana um diu ahi. Chuchu kahin hetsah in tin, Bible chang khat le ni hin simdoh kit inge. Pathen Lhagao Theng vilna a thuphon. 24 June date 28 nikhoa Pathen Lhagao Theng in eina peh u Bible chang khat na simdoh ute. Ezekiel themgao lekhabu bung 18 chang 30 na hin. Hiche jeh a chu vo Israel insung, keiman nangho amitakip ama ama lamlhah dungjui cheh a nathu katan ding ahi, tin Pakai Pathen in aseije. Lungkhel uvin lang nasuhkhelna chengseuva konin hung kile kit uvin, achuti loule themmona chu namanthah nau sohdoh ding ahi. Hijeh chun Pathen henga ikile kit diu. Tunia Pakai in eikou nau thupi pen jong ahin, ilhagao huhhing a um ding hi Pathen adeisah ahin, eiho gam le go ding buipi Pathen ahilou dan, Pathen in lhagao buipi dan chu akamsung sung eiseipeh jing a Bible a jong imu u ahi. Chuhin tin tunin, hiche toh kilhon chun, jing nikhoa counselling um kit ding ahin, hiche counselling a hi Pathen in lhagao mangthai ho, chule Pakai o, Pakai huhhingna thupha hetchen nom a hung ho jousen, ahung uva, ahung lonau banga lolhing tah a program achelhah theina dingin, alhacha teni ding jong taona neipeh utin, counselling team ho ding jong, counsellor team ho ding jong taona neipeh utin, jing nikhoa Pathen in kidang tah a, lhagao mangthai Pakai o jalou lai, chule huhhingna kicheh lou lai ho dinga kichehsahna hetthem theina diu Pathen henga taona thumpi ute. Chuchu khatna hin tin, imauva hin, date 3 October 2025, ningkuma, hilai muna Pathen lhacha tenin amat hon, ahung kiphonga lhagao gilou hon ana seiu chu, namelmateu toh nahung kicham uva, Naga te toh nahung kidou diu ahi ti pa hi, ahethem lou hon, namelmateu toh nakicham diu, napankhom diu, Naga te nadou diu ahi tin ila jiuvin na. Ahipon, ikicham uva ipankhom diu tin ahipon, abana step ding hi, Pakai o najah louva, natahsan louva, nadem nana uva ahile, hiche toh khun nakitoh kit diu ahi tina ahibouve. Hijeh chun, isopiu, Pathen cha ihikhompiu, tahsan chate ahin amaho jong, imauva hi, ilung u atah a, Pathen kouna o hi idem nana uva ahile, hiche gal chu ikimaitopi teitei diu va um ahi. Hijeh a chu hiche hi Pathen in ama ban thahatna, tunia alungtah ho jousen jong lung ana hei uva, Pakai in hiche hi, eiho atahsan lou ho kouna dinga na anatoh ding pa, thilgon pa hi Pathen alung ahi a la tuh tang thei ahi. Igalmiteu, melmateu, Meiteite toh ikidounau jong Pathen in tuna tah atuh tang jeh a meithal jong ging lou ahi ti hi imu thei tah u thilsoh ahi jeh hin, Pathen in hiche atuh tang pa chu ahin lha ni le galmite, ilanga lhagao gilou kiphong hon ahin sei pa chu hung soh kit thei ahi jeh a chu, hiche soh louna dinga hi, eiho tunia atao ngeingai, Pakai o ja ho ngeingai hi hatah a itao kit diu. Jan lhan jong hung soh ding hitam tia chu thilsoh chu, hung kilang ding dinmun a um tah jeh in, hilai mun in Pakai lhachate ni toh mitlhi long in kakituh touvin kataovin, Pakai, hitobang hi nalung ahile lhunsah hih lai in kati chu. Na, ilungheina diuva mitlhi long a jan lhah ni kitao kit ahi. Hijeh chun Pathen in lung ahin hei them a, hitobang ho hi aphalam joh a, hitobang ahung soh kha hijongle, inam sepai ho dia itaopi diu ahi. Hansanna le galjona Pathen apehna diuva itaopi diu ahi na. Hiche chu hintin, hicheng a diu jong chu ina tao diu hintin, athumna chun, Pathen thuphon doudal ho hi tu lang langa hi gel a hile, lunghan jong um ta chu. Na, min phah lou ding vang chu hinai. Ahivanga chu, hiche adoudal ho hi, Pakai Jesu ama tah in hung sei jongle katahsan lou ding ti chan gei a dou um ta chu. Achutia le Pathen in achung uva action hin la hen. Na, itao diu ahi. Pathen chu ipi jeh a amahon anop nop a hitia hi, ipi ham, nang le kei hou banga ahou pau hi na. Pathen hi alungning behseh tan, tunia hi Pathen koma ikiphin diu ahi tahsan chate. Amaho jeh a tahsan nikhat a tahsan thei louva lungboi dan a, hung phochen nom louva, hung ngam louva um den ta chu. Hia chu Pathen in action lah na itao diu. Chenga tichun taona neiu tin, taochaina keima man nei kit tange. Tao, tao. Amen. Ka kipah uve Pa, na lungsetna nei chan u. Tuni chan geiya, nangman nachate nei dinpi ka mu un namin theng ka thangvah uve. He Pa, jing nikhoa counseling jong mi tampi nei hin solpeh kit un lang. Na lhacha teni ahin, chule team ho ahin. Nangin na dinpi a, aseidoh aphongdoh a Pakai, nang hung panga. Na ngailutna thu hethem theilou ho, huhhingna kihol ho. Amu chen uva kipah in lamjot theina diuvin ka hin taopeh uve. Chule ka nam sung uva Pakai, tuni chana nangman na sem nachate kahi. Ka ngailut pen te tia nahi uvin lai uvin. Na douvin ka pang kha tauve Pakai, nei ngaidam un. Tunin ka hetthem theilouna ho, nei hetthem sah un he Pa. Kelngoi te lampi ting hita louva, lamhong tu le en pha pha vah dingin na lhachate lungsunga thu in sei din ka hung tauve. Ka program te ho jouse jong na khut a ka hin lhan uve, ka taona item ho jouse Pakai nangin don louva nei koipeh lou diuvin. Ka program jouse u ijakai nangin ka kikhen kahseuva nei lhatkhompi din hatchungnung pen Pakai Nazareth Jesu min in ka hung tauve. Amen. Aban na cha lou hiten, Pathen vahchoi lasa dingin nungah Hatboi hung masapen intin, ban teng le Pa Akhai hung hi kit intin, Pa Akhai hung kichai chai le Nu Kimneilhing hung hintin, chule achaina pen a hi nungah Pi Them hung hintin, amaho cheng hi Pathen vahchoi lasa dinga aban bana hung kilha dingin kou tauvin ahi. Hello, hello. Ilei hin nikho ti la hin sa. Ilei hin nikho, nikhat ni teng le hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abeilou ding le amang theilou ding ilha. Huhhingpu lamto dingin thangvahna ilen tou ding. Lei hin nikho, nikhat ni teng le hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abeilou ding le amang theilou ding ilha. Huhhingpu lamto dingin thangvahna ilen tou ding. Chung van in mun nom i lhun ni ding chule, tonsotna nop i sa ding. Ngailutna sangpen a ei ngailupa mel mu in, galjol a lei i sa ding. Tamlouva i sa ding u. I chennau leiya lhahlel thei ding ima umlou. I dalhah diu i nei i gou lamsa chengse. Lei loupina hon van chunga mun anei poi. Khut a sah lou khopi Pakai in asemsa um e. Chung van in mun nom i lhun ni ding chule, tonsotna nop i sa diu. Ngailutna sangpen a ei ngailupa mel mu in, galjol a lei i sa ding. Tamlouva i sa ding u. Kipah thanom un, Pakai in mun asem jou ta. Nikhat ni teng le eiho jong puiya hung ding. Leiya mun neilou le lengkaiya umte ho. I lhandampu angsunga kipah in leng tauvinte. Chung van in mun nom i lhun ni ding chule, tonsotna nop i sa ding. Ngailutna sangpen a ei ngailupa mel mu in, galjol a lei i sa ding. Tamlouva i sa ding u. Chung van in mun nom i lhun ni ding chule, tonsotna nop i sa ding. Ngailutna sangpen a ei ngailupa mel mu in, galjol a lei i sa ding. Tamlouva i sa ding u. Galjol a lei i sa ding. Tamlouva i sa ding u. Pakai aphai. Phat jousen Pathen thangvah in umtahen. Nang nahung jeh in anom chom e. Nang nahung jeh in anom chom e. Kahin sah ding, kahin sah hon ding la hile, houbung la number 11. Houbung la number 11 chu kahin sah hon ding ahi. Eihuhhingpan, Eihuhhingpan eipui len eiching nai. Pathen in bonchauva lim phattheiboh peh tahen. Amasan, nikho pha le damna eipeu Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni phatna Pathen vahchoina la kahin sah ding chu ahile idam lai ni phat chomcha hi ti vang sa. Pathen vahchoina dingin, Pathen in eingailut dan hi ti lang sa. Pathen in eingailut dan hi, athu in o asang e. Kahet lou kathum lou ho jenga jong, eivangboh in eilhonpi jing jin. Kalunghel nikho, kalungkham nikho, kahat lou nikho jong, kasonpen Pakai, eidalha ngaipoi, kalungdonna jousea. Aman athahatna eikai le, hichun kalunghelna ona eipe. Leiset kakhohsina gam, olna ding phat umlouna, chamkim a olna mun ahipoi e, mangthah kit ding sapsetna gam ahi. Kalunghel nikho, kalungkham nikho, kahat lou nikho jong, kasonpen Pakai, eidalha ngaipoi, kalungdonna jousea. Aman athahatna eikai le, hichun kalunghelna ona eipe. Leiset gam ahin o, Pakai nang neilou hileng, iti kaleng tem tin kagel jin, Pakai nang louvin kagel mo jie. Kalunghel nikho, kalungkham nikho, kahat lou nikho jong, kasonpen Pakai, eidalha ngaipoi, kalungdonna jousea. Aman athahatna eikai le, hichun kalunghelna ona eipe. Pakai ngailutna sanga eingailu dang aumpoi. Hichan a ngailutna bep hilou in, athina chun van kotpi eihonpe. Kakipah ngeiye, kaleng le Pathen, kadamsung nikho a. Neipui dan ho hi kangaito khom le, kakipah ta ngeiye. Namin vahchoi in um jing tahen. Leiset thilsem jouse ho chunga hin, namin vahchoi in um jing tahen. Leiset thilsem jouse ho chunga hin. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahdoh pi ho jouse chunga kipa thu iseiyuvin, amaho jalin Pathen thangvah uvin ahi. Tun Pathen phattheiboh chang pumin, taona eilamkaipeh diu Pa Satsei, ama phat ana pe taute. Hello. Kijana chu na. Sunpha. Sunpha eipeu Pathen ahi jeh in amasapen Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tulai hi kangaito ahile mi lunglhom kahi jeh ham kalung aboi lheh jeng e, ipi jeh ham. Ami jouse hin thingpel thu iboipiu ahi. Houbung kiti ho jouse hin Christa thupha iboipiu ahi. Pathen mipa Apostle Paul chun Corinth houbung henga thingpel thu chu amangthai ding ho dingin ngolna ahi. Asohchai ho dingin Pathen thahat ahi ati. Hallelujah. Tunia hi kangaito ahile thingpel thu iboipi sohkei lai uva hin Pathen thahatna a boipi loi aumin, ngolna a boipi loi aume ti hi, hiche a konin kilang in ahi. Achuti ahile tunia Pathen in eithupeh nau in inouva tunin 877 chan hin juiya. Anisea hiche lai muna avahchoi lasa a taona manga mitlhi long pumpuma ama thangvah ho hi. Thingpel thu chu asohcha ho a dinga Pathen thahat ahi atile. Tunia hilai a hung ho jouse hi Pathen thahatna jal a sohcha ding ho chu ihiuve ti tunin seidoh. Ahinla thingpel thu ahin asohcha lou ding angol loi jong aumin ahi. Ti hiche Bible a konin akilang in ahi. Ahinla Pathen in eingailutna ho hi ngaito ji tengle thingpel thu a ngol ho loi dingin vangset um mama jeng ahi sohte ho. Hitia jeh chun tuni hin Pathen in eipeh khamkham sei dinga kahung dindoh laiya, Pathen thu banga seidoh theina kaneina ding nabonchauvin pan hin lauvin lang. Pathen thu hi aloupina banga iphondoh uva eiho a dinga jong phatchomna ahi a. Thingpel thu a ngol a mangthai ho dinga jong Pathen thahat asodoh theina dingin ibonchauvin pan laute ti hi naheng uva kahung taona nom ahi. Tunin online a hung pang ho tahsan chate ho jouse jong kahin temna nom chu, tunia ihoulimna diuva hin nahon jong naumna mun uva panin pan hin lauvin lang. Pathen thu hi aloupina banga seidoh theina dingin hin kithopiuvin ti hi kahung taona ahi nahi. Chujongle online a ana panga tahsan lou ho jong ijao tei diu ahin. Tuni hin Pathen mi ngailutna thu iseina diu ahin. Pathen mi ngailutna hi itobang ham ti ahesa hijongle chun, avela nakitilkhou thei kitna dingin phatechan ana ngai in ti hi Pakai mina kahin temna ahi. Tunia hin amasapen a keiman kahin simdoh nom chu ahile, Pakai Lhagaovin angailutna o a eihoupi nau. Pathen thuphon itia le Revelation khun angaito jiu. Tunin atahsan lou hon jong nana ngai uva ahile, hiche thuchang ho hi phatechan ngai uvin lang, ajo tengle Pathen in athuhing leiset mihingte dinga apeh u Bible toh chun kitoh ham, kitoh lou ham ti jong isei diu ahi jeh in, phatechan na ngai uvin ti hi kahin temnau ahi nahi. Kahin simdoh nom masat pen chu ahi ahile, 18 January 2025, serial number 13 na le 8 to 39 na hi kahin simdoh nom in ahi. Simpan tau hite. Nachonsetnau sandup Jesu jongle, nachonsetnau chun kangailutna khel deh ponte. Ajeh chu nangho hi thisan a nahung kijil uva kipat a, achonsesa a hung peng nahiuvin, hijongle tahsan vanga huhhingna nachan u ahin. Hiche ho jouse chu keiman kangailut nau jal a thil hung thei ahibouve. 39 na a. Tunin keiman thil dang thupeh dang tampi kagotpeh pouvin, khat le khat nakingailut dingu chu khohsah uvin. Ajeh chu keima ngailut Pathen kahin, hiche ngailutna a chu leiset keu hilouva tonsotna hiche ngailutna chun natundoh diu ahibouve. Pathen loupina chang tahen sopi ho. Abana kahin simdoh nom kit chu, 6 October 2025, serial number 35 le 36 hin simdoh kit kate. Hiche ho sanga chu keiman kanam deilhen kangailut kachate nahinau, ijakai ngailutna jal a hung kon bou ahi. Gal kajopeh u jong thupi sah hih un. Lhagao a namanthah louna diuva Michael kapeh jong thupi sah hih uvin. Hiche sang chun kangailutna hi thupi sah uvin. Ajeh chu hiche thil ho chu napau keiya kona ngailutna jal a hung kondoh ahi. Hallelujah. 36 in a chun, tunin napau keiman kangailut jal a kachate kangailutna a kona hung kondoh thil ahibouve. Vannoiya dinga kathu kapeh hiche sunga khu achungnung pena keiman ipi kakoi em ti question ahi sopi ho. Ana ngaipha uvin, thutah a chon jong ahinai, thenna jong ahinai, thupeh a hin jong ahinai, keima lunglhaina dinga vahchoi la sah jong ahinai, ahin ngaipha uvin. Athupi pen le api pen chu hiche hi ahi. Keiman kangailutna hi nangho dinga athupi pen ahibouve. Aloupi dan chu sopi ho. Vannoiya dinga kathu kapeh hiche sunga khun achungnung pena keiman ipi kakoi em? Vannoiya dinga apeh athu hi Bible ahi, hi sopi ho. Hijeh chun Bible chang khat jong simdoh ute. Bible chang a isimdoh nom u chu ahile First Corinth mite henga lekhathot bung 13, chang 4 le chang 7 na hin simdoh inge kating. Abana chun ga lason inge kating, 13 na jong hin simdoh inge kate. First Corinth mite henga lekhathot bung 13, chang 4 a pat chang 7, chuteng le chang 13 na. Ngailutna hin nisot tah a thoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abol poi, ngailutna hin kichang vahchoi abol poi, hoi jong ahoi tho poi, nunset abol poi, ama chang phatchomna ahol poi, alungsabai poi, setna agel poi, chonsetna kipah louhel in thutah a kipapi ji. Thu jouse a thoh hahn in, ima jouse a tahsan in, ima jouse a kinem in, ima jouse a athoh hahn in ahi. 13 na. Tun tahsan, kinep, ngailut, hicheng thum hi aumin ahin, hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. Pathen in athu athah in eiho din phatthei eiboh peh tauhen. Tunia hiche laiya kahin simdohna lou pen tah hi, nachonsetnau sandup Jesu jongle kangailutnau asang jo nalai e ti hi Pakai Jesu Christa Lhagao a aochanga eihoupi nau ahi, nahi sopi ho. Online a ana ngaiya hilai mun tahsan thei nailou hon jong phatechan gel uvin lang, hiche ngailutna thu hi Bible a jong ajon kahin simdoh tan, hiche hi nangman ana vet kah lele in lang, hiche lai mun a hin Bible chom anei tauve ti ho loi in jong ana gel uvin lang. Bible chom ahipon, hiche vannoiya dinga athupi toh kitoh chana Pakai Christa Lhagao in a-o tah a hung vil nauva eihoupi nau thuchang ahi bou in ahi sote ho. Nachonset nau sandup Jesu jongle nachonset nau chun kangailut nau khal deh ponte. Ajeh chu nangho hi thisan a nahung kijil uva kipatna achonsesa hung peng nahiuvin. Hijongle tahsan vanga huhhingna nachan u ahin, hiche ho jouse chu keiman kangailutna jal a thil hung lhung thei ahi bouve, ati nahi sote ho. Ngailut kiti aloupi dan hi. Tuni hin ichonset nau, idansapset na kona mangthai dinga gamsa tobanga vah mang hitauvin. Pathen in alim le amel pua eisem nau anuimang ahitan hi lhagao gilou a kona. Ahivangin Christan Pharisee ten avahchoi chimlouna mun, tonsotna laltouna mun dalha a, hilei nem nung pen a, hilei Bethlehem le Gethsemane le Calvary a, o, athisan a nang le kei thoh ding khel eithohpeh a, jumna le maimona tampi thoh puma achaina Calvary Cross a athisan a thim eichan uva tahsan ho jousen Abba Hepa tia eikou thei u ahitai sote. Hiche ngailutna jal a chu tunia hi sopte ho, amatah hung kiphonga hilai muna hi a-o a hung houpi kit u ahi. Tunin keiman thil dang thupeh dang tampi kape pouve. Thil dang tampi kagotpeh pouvin, khat le khat nakingailut diu hi keima lungdei ahi ti chu o sopte ho. Achuti ahile abana sei kitna hi ipi asei jam ati ahile, hiche ho sanga chu keiman deilhen kangailut kachate nahinau, ijakai ngailutna jal a hung kon bou ahi. Gal kajopi jiuvin jong, hiche chu thupi sah ahiuvin. Lhagaova namanthah louna diuva Michael kahin solpeh jiuvin jong thupi sah ahiuvin. Amavang kangailutna pau chu thupi sah uvin ati chu la. Achuti ahile, Bible a ivet nauva chu ipi asei jam iti ahile, Corinth mite henga lekhathot a chun, ngailutna hi nisot tah a thoh jin, he jong ahepi in ahi, ngailutna hin thangset abol poi, ngailutna hin kichang vahchoi abol poi, hoi jong ahoitho poi, nunset abol poi, ama chang phatchomna jong ahol poi, alungsa bei poi, setna agel poi, chonsetna kipah louhel in thutah abol kipapi e, ti chu sopte ho. Achaina chu, tun tahsan kinep ngailut hi chang thum hi aumin lai la chun ngailut achungnung pen e, ti kit tan ahi. Achuti ahile tunia hiche lai mun theng Pathen in Pharisee ten avahchoi chimlouna mun, alaltouna mun bang uva atheng dinga asem, Michael vantil a kona kistheng hilai muna nangho hung taokhom uvin, tahsan chaten ka-ang hin bel uvin ati lai uva hin, tunia bel nomlou ho jouse henga keiman big question kahin bol nom chu, hiche lai muna dingpa, keima hi tahsa hina, imacha hilou, muset umtah, themna chihna neilou, ahivanga mun thenga kadin tah jeh a, Pathen Lhagao in kasei dinga eipeh, kamu a jatan tun khat kaseidoh nom e sopte ho. Tunia keihon tahsa hina jal le, hou le bi le houbung sunga, gin le ja kanei jou Pakai a jana chang, doctorate ahilouleh reverend, ahilou ahile pastor, themna sang tahtah nei ho hi kamusang uvin ahi. Kahin ja uvin ahi. Ahile tunia hiche lai muna i Bible uvin aseina chu ipi asei ham? Ngailutna hin nisot tah thoh ji e ti chu. Achuti ahile ngailutna nei mi nahi a, ngailutna hinkho mang nahile, ipi ahi tile na houbung mi chu nangman pampet dinga nadei ham? Pathen in vang kakelngoi hi chingtum in, 100 la 100 aman jongle mol chungnunga vale valen, 99 ho chu adalhan a mangthai chu ahol e ti chu. Achutia le tunia na houbung mi khat, nangman na delmang chu, amangthah ahol nahipon, alhagao hinkho le atahsa hinkho suboi nahi lou kati. Achutia le ngailutna chu pang hinam ti tunin kikhu din kati ahi. Pathen in vang ichonset nau thisan bang jongle, sendup Jesu jongle nachonsetna sangin kangailutna asang jo jinge ti chu. Hiche ngailutna san jeh a chu tunia ngaidam chang ihiuve sopte ho. Tunin jong nangma kigel phan, kikhol phan, na natohna chu adih hinam adih lou ham ti phatechan kigel in. Ahilou ahile hilai muna hung tao ho chun, aniseh a nahung suboi kha ham? Nasuboi ahi ahi jongle, ngailutna ama chu nangaidam dingin Pathen in asei bou in. Chuvang nahung suboi kha ponte sopte ho. Hiche chu navetsah chu ipi ham tile ngailutna pa chu apang tapoi ti chu muchet ahi. Nangma jong phatechan kigel in. Nathilbolna natoh hi nangma le nangma jong nalungsunga kipah pon nati ti hi kalhagao mit a kamu. Ipi jeh a nakipah lou ding ham? Nathusei chu Pathen thu in akoh tapon. Thingpel thu chu amangthai ho dinga ngolna ahi ti pa chu hung ta chu. Amangthai ding nahiuve tileng namah diu ahi. Nangho vang naphauvin ahi. Mihem koima aphamo aumpon ahi. Athem aching ho jong apha ahi. Ahat ho jong apha ahi. Aphalou khat vang aume, vannoi hin sopte ho. Hijeh chun eiho vannoi hin tahsa le thisan toh kibon ihipouve ti chu Paul in. Vannoi muthim gam a thanei pipu ho le van muna lhagao gilou engse ho toh kibon joh ahiuve. Hiche toh kibut theilou teng chule hitobang lungchang chu poh nahi. Tunia eiho jouse hi, hiche galjona dinga chu Pathen thupeh ijui uva, tunia hi ni 877 chan hilai muna taokhom thei ihi jeh uvin Pathen thangvah in um tahen. Tunin sopte ho, hiche lai muna nahung tao nom talou va hijongle, aphai, nangma thiplou ahipoi, ana tong khat um ahi. Ahinla nangma in keiho hi neingailut uva, neilungset uva, amangthah hitauvin nati ahi jongle, hiche lai muna nangma in ahung ho, namusetna nanodoh sanga, na member a kona nanodoh sangin, nanghon jong group khat sem uvin, convention kahepoi, association kahepoi, gambih kahepoi, houbung kahepoi, hilai mun ho ngailutna chun taokhom tauvin niseh in. Chuti jongle kangai thei. Hijeh chun sopte ho, tuni hin ithilbol in tao le Pathen mi ngailutna vang hi a opposite ahi. Akale tan ahi. Achuti le Pathen chung uva lunglhaina dem. Ti tunia ikikhol diu. Pakai mina kahin temna ahi. Ipi atile hiche mun thenga dingpa khu imacha hilou, hitobang a kama poh ham neiti mai. Kalungchang in eiphuh. Eiseisah nom um ahi. Hijeh a chu kasei ahi sopte ho. Hiti ahi jeh chun khat kasimdoh nom kit chu ipi ham ti ahile, 37 na, ajeh chu keima ngailut kahin, tunia nachung uva thil katoh ho jong ngailutna a katoh ahibouve. Keiman nangho kangailut bangin, nangho khat le khat kingailu uvin. Nahinna pumpiu, nalungthim pumpiu, nahinna jouseuva, keima neingailut u chu, keiman kadeipen e. Hallelujah. Nalungthim pumpi le nabol theina jouse, nathaneina jouse a chun, keima neingailu uvin chu keiman kadei e. Keima eingailu ho chu amaho jong khat le khat akingailu thei uve ti chu o sopte ho. Tunia khat le khat kingailut theilou uva ahile Christa eiho lah a aumpoi ti chu a focus ahi. Hijeh chun Pakai a jana chang gin le ja um ho, tunia nahoubung mi na member chu nangailutna hile nanodoh lou ding ahi. Alhahsamna nahu ding ahi. Pakai koma natao a itobang condition ham ti nakhol ngai ahi. Hiva gache a huhhingna nahi adih nam adih lou ham ti nakhol ngai ahi. Hiche lai muna nahung ngam talou ahi jongle, ama chunga kona chu naphatchen ding ahi, ti hi Pakai mina ngailutna jal a kahin temu ahi, sopi ho. Pakai a jana chang naho tem dinga kilom kahipoi, ahivangin kalungthim le kakam in aphuh jeh a kasei. Kalungthim le kakam phupa chu koi ham, Pathen, Pakai Lhagao ahi. Hiche Lhagao chun seidoh dinga chu eidinsah jeh a kaseidoh ahi. Hiti ahijeh chun tuni hin sopite ho, ithilbol inatoh u hi apha hinam ti kikhol u. Pathen ichonset nau ahemo, ahetchen san in. Ajeh chu Eden sapsetna a kona chonset thisan a kijil mihingte ahibouve, ati thuphon a jouse. Lhagao a kihou, eihoupi nauva chun, anu oi sunga kijil a kipat a chonset thisan a kijil ahi, ti eiphondoh u. I Bible uva jong mihingte het dingin akijih e. Tahsa mihinga anu oi sunga kona mihing mel a ahung pen a kipat a jong lungthim gilou pumpum a hung peng ahibouve ati chu. Hitobang hinkho chu hijong ulang Pathen ngailutna lhingset in eingailu uvin tuni in jong. Ibolkhel nau chu thisan bangin tin sandup jeju jongle, aphat cha ikile uva le Pathen ngaidam lel neipoi, sopite ho. Tunin jong Pakai koma hung kile kit in. Nabol chu adih ham adihlou ham nangma kikhol in. Lungmonna naneilou le vang adihlou ahi. Lungmong sel a na um ahi jongle, chomcha khat bou nalungmong in tin nalungmong sot ponte ajeh chu Satan a kon hiding ahi. Lungmon thu hi kisei ji tengle, kei hi kakigel gel ji le, akah kah le, angol dan in kakigel. Kichatna mong mong, Pathen in eikou nau gal ama kipan kichatna mong mong kanei. Kagel ji le kalungdong chu. Kei sese tu ti kaham kati le ka inneipi jong nei chu ti kit chu. Ami Meitei toh kicheng khom a, tarik 3 nia gal hung kipan ta nilhah lama, ka khoteu mi jam gam ta. Ka inneipi pi chun ahi, eini um tate ti. Ibon am kati le. Imacha ti ponte, houin a taona mang khovah tate ti. Kaga gel a ahile, taona man khovah ding chu pha kasa tho. Ahivanga numei dammo, mi dammo ahi toh. Jamna khat um henlang hile Meitei toh kicheng khom, ei pasal hi a chu, ithi hin chu Pathen khut a um ja, jam jong ga kijam thei, numei chu iti jam ding ham kati le, kalungboi. Mi che gam ta, che ding e. Kati a kahung doh hin chu. Gal ahung um a chu hin kalungmong sel. Ipi ti kahung. Kakichat thei lou. Hiche lai mun a ikikhop uva gal kipat til lai a Evangelist Thanglensei in nikhat gal um sunga kicha lou ho nakhut dom. Akicha lou koi na mu uvam. Akicha sesen nakhut dom uvo ati le, akhut dom soh kei o, keini nupa chun kadom. Ahile Evangelist pu chun, imu hon ham, imu hon lou ham chu kahepoi. Gal hi bang ama kicha thei lou vang chu, alungmo hinte ti le, kei jong ngol ngap ham kakiti. Atah tah chu. Ama chun hiche lai mun a keiho jong ajam di gu, ajam di jing a kigusa kahiuvin. Kajam di dan u chu kagel le kalung adong e ti chu. Akeipi chu kakichat thei mong mong lou. Ahivanga phatecha kagel a le Pathen in lungmonna eipeh pa chu kagel doh chu. Ajeh chu kalungmonpi chu ipi ham ti le ka Pathen chu. Pathen kalunggim vanga kabol thei thil imacha umpoi. Hijeh chun kahinkho nakhut a um ahi. Meitei gal a thi ding kahi le kathi thotho ding, kei lunggim ngaipoi kati chu. Chuche chu kakilungmon chu. Kakichat lou beh. Lungmong tah a kaum. Ahivanga chu nunga phat khat khat le kakigel doh ji le, kei ipi hi lungmo thim hi bou nge kati. Ahivanga Pathen thahatna kagel doh ji teng le kakipah chu. Ahinla ngailutna dihtah pa vang kei jong kanei jou poi sopite ho, ipi a jou kisei dam Pathen a. Ngailutna hi itia chu kanei am. Tunia ikibolna ho kiti le amelse in, tunia lhagao gilou natohna ho kageldoh ji teng le, mihem ho umchan hi kageldoh ji teng le, 1978 laiya Reverend Khupchinthang in pengthah thu ahin seiya. Apengthah ho jouse ahin musit nauva phat jong pe talou u. Ahinna jong kholai leng talou liuva amu chu. Chulai ho chu kageldoh chu. Tunia jong hi chulai muna kikhom ho hi amusit nauva ahin deldoh uva hin nikho khat le vang sopte ho ahin deldoh ho jouse chu hung kisih. Akisih nau nikho hung um. Akisih nau nikho hung um teng chule phat gei sang ding ahitai. Hijeh chun tunin phatechan kigel pha uvin. Pengthah ikham lai tauva, office langa kona Pathen thuseiya evangelist ahiloule, koiham khat ahung ngai jongle, office a kona phalna lekha nahin kipoh hinam? Lungdon ama. Ahivanga tunia hiche pengthahna chu koiman atuh tang jou poi, Pathen a kona ahi. Tunin pengthahna ding min ahol in ale langa mu jou tapon. Hitobang nikho chu hung um ding tunia jong. Hiche laiya Pakai Lhagao in ngailutna a eihoupi nau hi. Ahechen ho le, amuchen ho le, atahsan ho le, Pakai a kona lungmonna nei ho mi hampha ahi. Tunia tahsan theilouva, mi sugenthei a, ahilouva le, a member a kona deldoh a, ahilouva le, khosunga kona chou dinga thupeh nei haosa ho, Pakai lhacha ho, nikho khat le nakisih nau hung um teitei ding ahi. Tunia hitobanga, hiche lai mun tahsana hung ho sugenthei ho jouse, nalungsung uva vang kipana um ponte ti ka lhagao mit a kahin vetna kamu. Ipi jeh ham, Pathen a kon hilou ahi. Hisanga chun ngailutna nangman hung jou talou jongle, nahoubung sunga jong phatechan panlan, hiche lai jong phatechan panlan, keiho ding jong hatauvin nin taopeh un nati diu. Tunia hilaiya tao ho hi sopte ho, YouTube dunga jong nangai ji diu ahi. Pakai min kipana, lhagao mangthai ding ngailutna jal a mitlhi longa kitao a, lhagao mangthai pohnatna jal a kitao a, igamsung u athenna dinga kitao a, haosa hon khochaga ngailutna dinga kitao a, tunia isei jou Pathen chu ngailutna ahin. Hijeh chun nangho jong khat le khat kingailu uvin, nahinna pumpi le nathaneina pumpi le nabol theina pumpi chun Pakai ngailuna kiti uve. Hijeh chun ngailutna hi tunin athat in geldoh utin. Kabol hi apha hinam, aphalou ham ti gel pha in. Pakai a jana chang, jam tahtah, lhacha natong ho. Chujongle, Pathen in thuneina pe gamsunga haosa ho, nakhochaga nangailutna, nakhochaga sanga thingthong khat nangailut joh nalai jong. Ahiloule Pathen in nangailutna gam ngah dinga napansahna, na Pathen ngailutna jal a chu nakhochaga genthei chaga naneh ding seh napeh kha tam, tuni hin kigel in. Pakai Lhagao vin vang eihil nau chu, haosa ho jong nagamsung u sutheng uvin lang, Pathen in, Pathen na natoh khompi dinga napeh, nakhochaga ho, genthei chaga meithai nelou chal ho chu, naneh seh chu pen thingphung khat nangailut joh sang nati. Tunin, ibonchauvin, hiche Pathen ngailutna a kivon pumin, ilungsung cheh nauva kikhol dingin, Pakai minin kahin tem uvin. Chujongle hiche laiya hung ho jong ilhahdah lou diu ahi, sopte ho. Tunia nabolse teu ahilou ahile, na member a kona nanodoh teu, ahiloule nachenna khosunga kona nahin nodoh teu chun, Pathen ahetna dinga hatah a itaopeh diu hi hoi kit uve. Ajeh chu amaho lungsunga natongpa hi amaho ahipoi. Amaho mipha ahiuve. Nang jong nangailu e, kei jong ngailu e. Ahivangin agilou pa natoh chu aum tengle, hiche chu kicontrol jou lou tengle, hitobang thu chu soh ji ahi, sopte ho. Tunin gah tekah dinga kaseidoh nom khat chu, tekah thei hi jongle keiman pha kasah dungjuiya, kagah tekah nom chu. Tuni a hin mi alhangpi a hin gari tol ngen ihi. Gari tol ho hi kagel ji chu. Adeh deh a bus lentah tah hin tol ho, ahilouleh Shaktiman lentah tah hin tol ho khu, gari a bori khu tete khu lampi neocha khat na alhaisah ai jongle accident lou chu kagel ji chu sopi ho. Ipi jeh a accident lou ham ti hi kaga ngaito ahile, asunga toupa steering tupa khu, a steering tuh jeh ahet jeh a, ken touva che tengle hijat hin kipe henlang, jangphei a che tengle hijat hin kipe henlang, mi lah a che tengle mi asuhkhah louna ding hitin kitol le ti chu ahet hi chu. Hiti ahi jeh a chu mihing neocha khat khun gari lentah khat a control a adei deina alhaisah chu. Hiche banga chu tunia Christian hinkho a eiho jong hi, natahsa u chu kahouin ahin, nalungsung u chu kalhagao chenna ahi ati chu. Mihing lungsung hi len lou beh, itahsa u jong len jongle itahsa sanga neocha khat lungsung ahi. Hiche lungsunga chengpa Pakai Lhagao chun natahsa pumpi le natibah pumpi chu a control a, natahsa kisuhkhahna dinga kona jong nahoidoh a, nangma nache le navale na jouse a, aphalou nanehna dinga jong ama chun na control a, chujongle aphalou naseina ding naleigui jong atuh tang a, chujongle aphalou navetna ding namit jong chu namit lam a kikeusah a, phachacha navetsah a, nalungsunga ama chen tah jeh a chu natahsa pumpi hi aphalang langa chu apui jeh a chu i accident ji lou u chu sopi ho. Amavanga lungsunga Christa Lhagao neilou ho chun, hiche chu aneilou jeh uva thu khat asei jongle accident ahi. Amin a vet jong chu Pathen deilou chacha ahi. Akam a seidoh jong, aleigui jong chu Pathen deilou chacha a kimang ahi. Akalson lampi jong chu Pathen deilou chacha a che ji chu sopi ho. Achuti ahile tunia hi Christa hinna Lhagao nei nahi ahile, tunin hitobang na vang tongpon nate ti hi Pakai jal a kasei. Hijeh chun ngailutna hin kikankhom u hitin. Eima ikingailut banga iheng ikom ngailu dingin Pathen in tunin eitem u ahi. Tunin hiche lai mun, mun theng GMFDI muna Michael Vantil in athenga asemna mun, Pakai Lhagao kiphonna mun, chujongle mithengte vahchoi la sahna mun, mithengte taokhomna muna tunin kholhang kisam e sopi ho. Hatlou lhasam tunia kholhang kasam hi, nana khang uvin ngai uvin lang, nalungthim uvin gel uvin lang, nalhagao mit lam u kikeusah uvin lang. Tunin Pakai mi ngailutna, nachonsetna thisan bang jongle kangailutna sang joi ti pa geldoh pumin, nasetna jouse pailhah a, tunia Pakai koma hung kile dingin tunin kholhang kahin sam ahi. Phat chomcha ihoulimnau hichan chu hintin, taona khat nei u hitin. Itaona diuva hin sopi ho, tunia hung kikhom eiho jouse jong, ikikhop vanga ilungsunga iti sei ding ham, kihetchetna tahtah neilou i um khah jong uleh, tunin Pathen koma tao u hitin, thum u hitin. Anina a, Pathen mi ngailut banga eihon jong iheng ikom ingailut uva Pathen ingailut theina diuvin ibonchauvin kithum u hitin. Athumna a, tunia ja umtah lhacha natong ho, degree title sang tahtah neiya mihing ho nakineppiu, amaho jong Pakai Lhagao in alungsung uva thu asei uva, tunia natoh thilbol ho hi akigeldoh uva, chonse kahi Pakai, neingaidam in thupha kahin choi e nakengbul a, ati theina diuvin taopeh u hite. Lhagao gilou natohna ho jouse, Christa thisan jal a suhlham a um a. Tunia o najou le lunghansahna bangin nalung tahsah ahiuvin ati banga, tunia kisei o ho jouse hi Christa jal a lung tahsah louva, amahon jong lung asuhnem uva, ahung kile hiuva Pathen lungdei dei abol theina diuvin ibonchan tao u hitin. Tao chaina chu keiman nei kating, tun itao thei lamdol cheh uvin, isei ho jouse geldoh pumin tao ute. Ka mihing hinauva ka Pathen, na lim le na mel pu dinga nei sem ahi. Ngailut Pathen, nangman ngailut. Hiche ngailutna chu ka kikhan khom teng le ka Pathen, nangma lungdei hi teng le o ka Pathen, nangma lungdei ka hi teng le o ka Pathen. Pakai, lungset them ka Pathen. Ka jat le ka nam u khat jong aman ding nangman ana um poi. Lhagao khat aman sanga na thilsem vannoi leiset aman ding nangman ana ngai jo. Pakai, hijongle tuni ka jat le ka nam sung uva mi jousen nangma thingpel thu ka chepi e kati uve. Lungsung vepa le muchen Pathen nangma nahi jeh in nangma kahin thangvah ahi. Tunin Pakai nangma thu ka chepi e tia Satan bultuna noiya tang nalaiya Pakai lungthim segel ho ka um jong uleh, o nangman ka jat le ka nam sung uva Jesu minin suhchim in umhen. Pakai lhagao meijin abonchan hal theng hen. Hallelujah. Ngailut Pathen nahi banga ngailutna ka kikan khom uva, ngailut Pathen nangma nahi banga hilei gam chu Pakai lhagao gilou lelna mun hijongle, ngailutna ka kivon teng uleh hilei gam jong van mun sohche ahi ti kahe. Hijeh chun hilei gam jong van mun asoh theina dingin tunin Pakai na panpina ngaiyin ka bonchauvin kahung tao khom uve. Kipa umin. Phat chomcha taona bih khat iche kit diu kadei in, chua chun thuphon khat hin simdoh in katin, taona mang pai u tin. 25 December 2025 a chun serial number 63na a chun hiti hin asei in. Veuvin, polam ngaichatna a adim gam tauve. Kelngoi ching ho hoiya um gam u hitam? Athu nasei uvin ngailutna aum tapon. Ajeh chu keima amaho a kapansah thei talou jeh ahin, kapansah thei talou jeh in. Ngailutna alhasam tan, ven, keima la kanikho loupi a hung kilah vah ding kahitan. Kahung nikho tengle kalhagao kangailut cheng lakhom a kahung ni tengle, hiche chang kalahkhom ding chu, kalahkhom ding khu alhom vale, alhom vale ati chu. Tunin nang le kei jong hiche laiya pengpeng hitin tao tao jongle hen, ajole lah louva um kha ding hi pohna nam e, sopi. Hijeh chun leiya alen laijin jong aman seijui 12 ana kilhen in, seijui 12 a jong alung achim pon, seijui 70 ana kilhen kit in, khutina mi ni ni chea Pakai thu lhangsam dingin asol in. Chang at ding atamin, at ding mi aumpoi. Hijeh chun chang at dinga mi nahin soldoh theina diuvin, lou neipu henga taovin tin ana lhangsam in. Leiset a tahsa hung laiya jong alunggimna hiche chu ahi. Tunia lhagao a eivil niuvin jong, keima kahung vah ding ahitai. Ahinla chang tah kalhendoh ding ho chu alhom val. Alhom vale, alhom vale. Tuni eiho le ijat inam sung uva ibonchauvin Christa thupha jal a kimangcha kahi, ama leng natong kahi, ama lenggam a dinga keima Pakai lhacha kahi tiuvin, Pakai lhagaovin vang keima kahung vah ding ahitai, chang tah kalhen ding ho chu alhom vale tin. Ahile sopite ho, tunia ipi ham ibol diu? Bonchauvin online a ho jong, hilaiya um ho jong, kingaito phau hitin, ajole lah louvin dalhan um kha geh u hite, Pakai hungna ding chu anaitai. Ama tah in eisei. Tuni bonchauvin taona khat nei kit u hitin. Mihing hi mi a dinga itao ahile, itaona jong atuijin, akipuna thei. Eima di mong mong a i tao teng le sopite ho, mihing tamjo hi kitao thei lou behseh, kitao thei behseh ham ji. Hichu ipi ham i lhahsam nau khat. Isaiah themgao lekhabu a vang chun na ponbuh sonna mun chu kehlen in, akhom ho chu phutden in, akhao ho chu jilhin lhungsauvin ati. Mihing eima le eima i kisuhtum a, eima le eima phatecha a puna tah i kitao thei a, insung i taopi thei teng le aban ban a cha le. Tunia lhacha natong tamtah, Pathen thu a i din jou lou nau, insung kisuhtup jou lou nau, ipi ham insung kivettup jou lou. Kan neipi in, sepai na pan lai chu apha joi. Sepai na pan lai in, insunga dingin jong mitlhi longin na tao thei jin. Lhagao mangthai jong na puna thei jin. Tupin na chuti tapoi ti. Mihing keiman ka lunggel a chu Pathen ka thangvah ji chu. Hat chu ka hat lou u, ahivanga keima gel dinga chu ka insung ka vet ji teng le, puna tah ka taopi ding pa ho ka mu ji lou, ka mu ji behseh lou chu Pathen jal a. Ka kisei phat lou chu. Ka chate jong hi pasal ni gollhang ni kana nei in, tun khat in ji anei in, tu jong ni ka nei. Ka chate ni chunga jong tuni chan a hin ka lung agim. Pathen ka thangvah e. Ka inneipi chunga jong ka lung aboi khapon e, Pathen ka thangvah e. Ka lhahsamna jong aman guideline eipe ji. Jan hi jong chun ka lungthim a hin ka lhahsam jeh a chun keima ka kisung pon. Phone ahung lai a chun kei hi angai a phone hi po ji behseh. Ka kikhop jong le phone polou in a ka pai ji. Phone kiti mong mong i po ahile, lhepna phatah a pang chu. Tia ken po ji lou. In ka lhun teng le miss call um am, tunin ko am ti ho ka vet ji chu. Jan hiong chun evangelist pun phone an bol a chu kei polanga pang. Aman an receive. Polanga um e tia phone hung pe. Jing le na kiman thei dem in ti nalai, keima hin a chu ka kisun lou, ka kiphat lam. Asei thei Pakai lhacha hi jat in ka ti. Kiphat lam kigot le ka sei masanga chu, hei apha e pi u pi u ti. Ama kipah jo chu. Alicha ka gel a chu, ka gel a hile. Pathen ka thangvah chu sopi. Ama sei ding jong hilou, ken ka sei ding vanga chu, chubanga kipah chu. Ahivanga aman an sei chu, i lhahsam lai ta ipi jong ka sei ding. Phat khat khat na mu jia le, nang le nang na kitilkhou ji e ti chu. Hichea chu kei ka hung kipah doh chu. Hitabang chu ahi bou ve sopi ho. Hijeh chun tuni hin adeh in i ponbuh sonna mun phatecha vetup dingin Pathen koma kilhanna nei u tin na. Eima i hatna insung ahung hat teng le khat alhahsam kah jong le khat a background chu khat ngai le pha chu sopi ho. Eima i lhahsamna kah i background ho jong chu hung lhasam deh duh le amang thah pai ding kihi chu. Ka chapa jong hi Sonneo khu donbut hih in kati. Abol pat ni gona chu ka pho e. Boi, hiche ho hi kihoupi lou ding ahi. Ngolpi lou ding ahi hiche ho hi kati le. He pa, athusei chu ka donbut ding ahipon. Athil hetthem louna ho chu ka hiltho ding ahi. Na hiltho ding ahile aphai, katin phalna kape. Ahin hiltho le khatvei abol jou a kipan a chun thilha nou ahin kipan ta. Thilha nou ahin tia kipan a ama chu ajo le hung lunghang khan tin lunghan thu hin sei kha kit in ti ta ka pho kit chu. Hiche ho ngolpi ding ahipoi, nikhat le nang na kipal ding ahi, kati a. Kibol pan ta ama hi. Akibol jom lou ahile, ahetthem lou ho tamtah akaimang ding chu ka puna e ti kit chu. Achuti ahile pha kasah kit tho. Hiche chu ahin sopi ho tuni in. Ibonchauvin tao u hitin. Eima eima ding jong tao u hitin, insunga ding jong tao u hitin na. Chujongle Pathen in tunia eimapuina ho hi ama koma kipa thu lhun u hitin. Pakai, nangma nahung vah ding, kahung vah ding ahitai natin. Nahung tengle ka insung mi akidalha umlouna dingin. Tunin ka insunga kihetchen lou um jongle, Pakai lungsunga nangman natongin. Pathen chu natong thei chu la. Pathen in natoh ding ahi sopi ho. Hiti sehseh chun tao u hitin na. Bonchan tao u hitin, Pastor Ngamlun in tao chaina in nei pin jing chu kei phat chaina la hung hi ding ahitai. Kakipah behseh. Mihem Pathen ahi. Ima kabol thei umlou, kahat jou nau jong umlou. Hijongle tuni chana nam pumpi a dinga panla thei ding insung mi nei koipeh nalai jeh in kakipah un Pa, namin loupi kathangvah uve. Naloupina a nei umpi uva, nathilbol theina a nei kaihoi uve. Tuni chana nangailutna a nei kankhom uve. Chinglou le helou, themlou bang jongle, chingtah le themtah banga nei koi uva, kanam pumpiu kitindoh ding kitna dinga mi hitijat chengte ho, muntina tao ho, hiche lai muna nei kaikhom jal uvin, nei lolhinpeh diu kinemin kipa thu kahin sei kit un ahi. O Hepa, tuni in mihem hina in kimanchah thei dan dan in kahung kimangcha uvin, kabol kasei kasah ho sunga kabol khel um le lungset in nei ngaidam un lang. Adolcha a kasei khah ho, nam pumpi dindohna le nei molsopehna diuvin phatthei nei bohpeh jouvin kati ahi. Tuni hung kikhendoh ding kahitauvin, hitobang phat mun kahin lah kit kahseuvin, nangman kaumnau cheh a tusanga hoijo le phajo in puikhom kit jo diuvin, nakhut a Pakai Jesu minin kahung kilhandoh jouvin ahi. Nute pate ho, jing counselling a hi u le nao ahung thei chan hin pui u hitin, chule eiho ajao lou lai um uva ahile lungset tah a jao teitei in Pakai minin kitem uve. Ajeh chu hiche counselling hi aman tamin, hitobang counselling mun danga jong imu jou lou diu ahin, hijeh chun apang lou jouse nikho khat tengle hung kisih thei u ahi.